siis see näitus on nagu väga hea näide sellest, et tegelikult saab teha küll koos ja väga hästi. Ja pole vahet, kas seda teha Singapuris, Moskvas või Tallinnas. Ja see kogu see näituse teema, nude 18+, eks ole, see on reklaamitrik, te saate aru, eks ole. Et kui keegi siin on alla 18, nii et ma näen taamid siin on, eks ole, siin mõned, eks ole, siis ei ole probleem. Siis tema, see on nüüd Olga Ljubaskina välja mõeldud teema ja mul oli see väga põnev. Ma haakusin sellega kohe ja ta ütles kohe, et tuleb Kohtla-Järve poiss Valeri või tuleb Juri Koorep, tuleb oma maalidega ja siis minut ka ootab siis skulptuure. Mõned üksikud pastellid on seal ka. Ja teema oli väga huvitav ja me tegime samal teemal, tegime Minskis väga suure näituse koos teiste kolleegidega, kellest mõned on ka siin. Ja selles mõttes oli hästi põnev seda jätkata Tallinnas oma kodus. Ja veel ütles Olga, et tee nüüd sellised tööd, et sulle seda ruumi kunagi enam ei antaks. Et noh, sõnaga, ma mõtlen teema mõttes, et ta on skandaals. Minu 15-aastane poeg vaatas näituse üle, et ei ole siin midagi niukest, mida nagu väga hullu. No selge, et eks te otsustate ise hästi palju, minul konkreetselt oskan rääkida enda töödest, on uusi töid hästi palju, peaaegu kõik need tööd, välja arvatud see graniit, mis oli varasem, on tehtud selle näituse jaoks, siin aasta jooksul, eks ole. Kada, morda kohtu või tolko, ja et ühesõnaga kohe räägib Olga ja siis kolleeg Juuri räägib ja selle mõttes on ääretult põnev olnud see koostöö ja ka Juuril on uued tööd, nii et hästi huvitav, hästi väga loodan teha edasi ka seda näiteks koos Sepp Lembit Palmiga teha, siis kes ka on siin, Lembita Lembit, kus sa oled seal, temaga koostöö on siin näiteks tehtud siukene selline paleriin, sellise siis Seppa töö on see seelik seal, et mul järgmine näitus tuleb muusika ja balletti teema tuleb Alekseelas oktoober-november, et siis sinna seda teemat kindlasti jätkan, aga et olge head, ja osti julgesti, küsida võib kõike, ka hindade kohta ja Olga siis ja eks me kõik siin räägime. Sellel näitusel ühtegi tööd ei ole, mis ei oleks tehtud modelliga. Nii et suur kummardus, sügav kummardus kaunitele modellidele. Mõnda ma siin juba nägin, kindlasti on neid veelgi tulemas. Ja nii et aitäh teile usalduse eest, aitäh, et te tulite. Palun, annan sõna ka siis galeristile Olgale, kes on selle näituse idee autor. Tere õhtust, kallid sõbrad! Добрый вечер, дорогие друзья! Тауна уже вам сказал на эстонском языке, я вам расскажу на русском языке. Я счастлива, что вижу вас сегодня здесь и что эта выставка состоялась, потому что эта выставка называется «Безбарьер 18+». И первая ее часть была в Минске. Там было в Минске, это участвовали мы в Арт-Минске. Это потрясающее мировое событие культурное. Там было 17 художников, 10 эстонских художников. Также были с Украины, с России. Вокруг нас были белорусские художники. В общем, зашкалило. Наша экспозиция была одна из самых лучших. Она прогремела на весь мир, от Америки до России, было очень много интервью. В общем, тема понравилась публике, понравилась высокопрофессиональной публике. И вторая часть выставки, вот вы видите сегодня здесь. И на самом деле мы к этой выставке готовились целый год. Целый год Тауну, я восхищаюсь этими художниками, я восхищаюсь Тауну. Потому что через день, вот целый год он мне звонил и говорил: «Оля, приди, посмотри, я смоделировал новое что-то». Потом говорит: «Я отлил новую работу, иди посмотри». И вот я почти через день, целый год бегала к нему в мастерскую, чтобы посмотреть, как этот процесс идет. Да. Однажды я пришла, модель красивая, читает стихи Есенина, там он моделирует, он счастлив. Счастлива я. То же самое было с Юрием, который тоже мне звонил и говорил, что он с натуры делает работу, все работы сделаны с натуры. Он получал такое удовольствие, они вот по-русски говорят, оторвались.
То есть это была та тема, которая их волнует на самом деле. Это, казалось бы, не традиционная выставка, но на самом деле для мужчин очень важно, ну, показать эту любовь к женщине, красоту женскую. Ma usun, et tänase näituse puhul, kus me saame näha palju uusi taieseid, palju uusi skulptuure, samuti ka maale, mis ei ole võib-olla tänase päevani avalikusele olnud veel näidatud. Ja seetõttu on suur rõõm, et meid on siia kogunenud nii palju ja loodan, et järgneva kahe nädala jooksul saab sellest kohast siin tõeliselt selline kuum kokkupuute punkt, kus kaks kunstniku, Kangro ja Koorev, saavad näidata tallinlastele ja Tallinna külalistele oma loomingut. Ja kuna mul paluti ametlikult avada see näitus, siis ma ütlen, et nüüd on see näitus ametlikult avatud ja ma tänan kunstnike, ma tänan korraldajat Sedate stuudiost, Olga Lubaškinat, et olete kõik teretulnud.